Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput. Ullumikkut naggasissallugu minutsit 30 kingulliit aallartilerpagut. Sungaartunik kiatillit GSS Nuummeersoq aamma Nuuk tungujortunik kiatillit mumereerlutik minutsit 30 kingulliit aallartissallugit maannakkut piareerput. Ukioq manna qujanartumik angutit pissartanngorniunnerat pissanganarseqqiallannikuuvoq. GSS angutitai 2010-miilli pointimik annaasaqarnikuunatik ippassaani nallunnguamoornerminni aatsaavissuaq pointimik annaasaqaqqipput. Pointimik annaasaqangajaavinnikuupput, pingasunngormat unnukkut Nuummut unamminerminni sekundit kingulleq atorlugu isertitsinermikkut ajugaaqqarnikuugamik takussavarput uani unamminermi pointit tamaasa pissarsiareqqissinnaassaneraat imaluunniit Nuup pointit marluk tamaasa pissarsiarissanerai. Aamma GSS-imut arsartuunik immaqa aamma peqqinnaannarpoq taamatut angutissimaneq. Taakkununnga qularnanngitsumik aamma suli sungiusaqqinnissamut immaqa aamma piumassusinitsitsisinnaavoq. Imaluunniit qaarsillakkiartulersimanngikkunik tassami anguneqarallarunanngilaq ukiut qulingiluat tulleriisiinnarlugit pissartaaneq. Taamaakkaluartoq kuultinnalluunniit nuannernerpaasarami soorunami aamma kuultinnakkusussapput. Ajornerpaasarpoq nummer 2-nngorluni. Lars Jørgen Petersen alluarpallaarmat. Ai, inuusuttunnguaq René Abelsen Petersen Nuup målimiit isersimavoq aamma GSS-imi aamma arsartuunikuuvoq. Inissikkuavillugu Nukannguaq Salomonsen. Nuuk. Nukannguup uani unamminermi isertitaa siulleq. Ippassaq arlaleriarluni kontrani isertitsivoq Nukannguaq Nagdlunguamut unamminermi. Carl Frederik Junior. Illuanut saalaarsimasuuguni periarfissaq takkukkaluarpoq. Qeqqani. Aamma tassa Aqqaluup oqarnera team timeouternermi muinnissaq sioqqullugu eqqartugaaq Qaartaamut Ungasitsigisuminngaanniit isertitseriaruni isertitsinissaa målmandip annaassinnaalluarpaa. Suu, kisianni aamma massakkut Iisaa aninikuuvoq, taamaattumik imaassinnaavoq misiliinissani silataani tunuarsimaarfigiunnaaraa. Nick Andreasen, Nukannguaq Salomonsenimut tunniussillualaavissoraluarpoq. Inuk Højgaard inissisimalluajuppoq GSS-ip målimiit asserluajuppaa. Målimiittut marluk GSS-iminngaanneersut imminnut tapertariilluarput assut Inuk Højgaard aamma Taatsiaq Pung Villadsen. Carl Frederik Junior Frederiksen isertitsivoq. Pikkorillinni pulaterneq. Ai, arsartumik ataatsimik ilasimapput niviarsiaraarannguamik. Ajunngilaq, peqataasalissagunarsivoq. Ila. Tassa inissinniunnerit aqagu nalunaaqutaq aqqanermut aallartissapput. Tassani Qalukkuluk. Fontaine isertitsivoq. Aqagu aqqanermut Nagdlunguaq aamma Aqissiaq arnani bronzennanniutissapput. Taavalu Angutit bronzennanniunnerat ataatsip qeqqa Nagdlunguaq aamma Norsaq HC. Taavalu arnat finalernerat nalunaaqutaq marlunut Nuuk aamma GSS. Kuluk Air Lyberth isertitsivoq. Juniorimiit tunilluarneqalaavissorluni. Inissaqarluavikkami aamma. Tassa malunnalaarpoq arsartut iseqqaartartut anisimanerat. Assersuisuni avissaartitsisaqattaarpoq tamarmik holdi massakkut. Qatanngutigiit Nuka P. Heilmann aamma Miki Heilmann anisimapput sivisujaarsuarmik uuma unamminerup ingerlanerani. Aamma aqagumut sipaarpaat. Perlilersarujoorpai immaqa. Aap. Sungiusaasuat. Aamma arfininngoriartorami. Ila, perliliivi. Inuujuk alloqarpallaarpoq. Salloriaraluarnini iluatsippallaannginnamiuk. Taamaasilluni akunnattoorluni. Illuatungaani unammisaanni sungiusaasoq ataatani angiunilu unammerujoorpai. Laarsioraq pilisarnaataa. Tassa Laarsioraq nalaani inuit marluk sapinngisamik imminut qanilaartariaqartassapput assersuinermi fintilaqqikkami Laarsioraq. Taamaalilluni Nuuk 15-eraaqqalluni maannakkut siuaqqavoq, GSS-ermiut 13-eraartut. Tamatumuuna alloqarpallaarani. Allornerit pingasut. Mikki salloquttarujussuarmik. Sakkunngisinnaasani atorlugit Inuujuk Ostermann Søholm aajuna allorsinnaanunut takisinnaanera tamaviat atorlugu. Nikki salloquttarujussuarpaa illuanoortuusaarnermi. Taamaalilluni GSS 14-eraarpoq, Nuuk 15-eraartoq. Sukkuukkaajuna. Lars Jørgen Petersen. Uani unamminermi sisamassaa isertitsivoq. Ai, straffertussaassapput isuaniittut nikikkami. Uninngalluinnartussaagaluarpoq. Thorkild Røsgaard Jensen minutsini marlunni anisitaasussaassaaq. Kisianni aamma sakatsikkami soorlu apeqquserneqarsinnaassagaluartut. Kisianni anisissallugu dommerip utaqqiinnarpaa. Suu. Kisianni Thorkild uninngaruttortoq Inuk Olsenip Thorkild sakakkamiuk. Aajuna. Takussuarsi. Unereeraluarpoq. Aap. Taamaattumik anisitaaneq immaqa apeqquserneqalaarsinnaagaluarpoq. VAR-ilerlugu. VAR. Jai! Abelsen Petersen. Nuuk målimiittuani, målimiittua. Aallartilluarit. Aallartilluarit. Takanna. Aamma akan tanngassimaalaaqaaq. Ii. Aamma tassa inuttaa nammineq oqarpoq, GSS-imiinnikuugaluarami kisianni GSS-imiitilluni unamminermi iserpiarneq ajorami taava ineriartorusulluni suli, misilittagaqarusulluni taamaattumik Nuummut nuuppoq. Laarsiup iluatsitsisaqattaarnera tassunga killeqarallarpoq. Aqqalukkuluk Fontaine. Titarneq qaangerlugu nikorfammat straffertussanngortitsisoqarpoq. Aqqalukkuluk taanna isumaqatiginngikkaluarpaa. Iluaa arriillisinnerani angumerisinnaassanerit aajuna. Kisianni taamaappasippoq. Aajuna, iluaniippoq. Iluaniingaatsiarami. Kisianni Inuup isuanoorsimasinnaagaluarpaa Kulu. Kulu kisimiivikkaluarpoq. Inuup aatsaannaq iluatsitsinngereermat Super Lars, Lars Ole Lyberth. Ai. Akunnattoortillualaavippaa. Lars Ole aamma arsalerittaqqissukasiugami. Kisianni målmand takanna qungujulaaramiliuna. Suu. Nuuk suli siuaqqajuarsinnarpoq 16-eraaqqalluni, GSS-ermiut 15-eraartut. Minutsit qulingiluangajaat ingerlaqaarput mumereernermi. Kaalu. Aamma titarneq qaangerlugu nikorfasoqarmat taanna aamma straffertitsinermik kiuneqartinneqarpoq. Kaalu ukiup ilaani Nuummiittarpoq, ukiup ilaani GSS-imiilluni, siorna GSS-imiinnikuuvoq. Inuk. Inuk siornakkunnili straffemik isaatitsigajuttorujussuulluni inissisimanikuusoq ukioq manna straffemik atorneqarpiannginnami. Uani takutitsilluarama imaassinnaavoq atorluarneruleraa sungiusaasuata straffertartutut. Inuk passallattaasarpoq assut Aqqalukas Lings kisimi. Isertikkuavillu. Qangaasuuppat 80-ikkunni ajatserujussuarsimassagaluarpoq. Assersuisuninngaanniit qujanartumik tamakkua pissutsit atorunnaarnikuupput. Tassa arsartut aamma illersorneqartariaqarami. Sakatsilaarnerit minutsit marlunnik anistaasernermik kinguneqartalernikuupput tamarmik. Qassimmita seeqquiareersut. Ilumut. Taamaappoq. Qujanartumik. Inuk Olsen, Carl Frederik Junior Frederiksen. Nuuk assersuisuut piareersimalluarput. GSS-ermiut pimoorussiniartunngooq. Soorlu. Soorlu tamakkersorpallaaratik. Ila. Imaluunniit sungiusaasuat misigisimasimanerpoq taama oqartariaqarluni unammineq sioqqullugu. Killisioriartulaarniarujuk unamminnaappata. Siorna maakarigakkut nuanneqisaq. Aap, oqaluttuoqatigisaqattaarluni. Pan Amerikaras. Inuk Olsen, minutsini marlunni anisinneqarpoq. Isikkami. Asseriartuugunaarami. Naa, ajakkamiuk. Immaqa Danny Brandtilu ukiorpassuit tulliit puiugallarunnaanngilarput. Minik Dahl Høegh. Frikastimik toqqaannarlugu Minik Dahl Høegh isertitsillarmat nillianersuarpoq. Silaarutilaarsimassaasi. Minutsit missaaliorlugu tassani susoqaraluarneq. Qaatuleriallarama. Suu, sivitsoreersimagaat. Tamanimi nuanneqisoq. Kisianni aamma ajorsarmata qianalaaqisoq. Nuka B. Heilmann. Iseqqippoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik arlaatigut iliortariaqaramik. Johannes Groth dommerip tallini kivippaa. Aqqa Nuka Underberg. Siulleeqattaartorujussuupput sukkasuumik saassussinermi, pingasooqattaarput uku. Siulliusut. NJK 1912 pingajussaannik isertitsisuuvoq nummer 15, Aqqa Nuka-Reimer. Taamaalilluni unammineq una Nuup ajugaanneranik kinguneqassappat 2009-miit kingullermik GSS ajorsartinneqarami aatsaat taama ajorsassaaq. Suu. Ukiut qulit. Ukiut qulit. Kakkaak. Oj, Carlo Lyberth. GSS team timeout taanna qanormita arsartuminut oqaasissaqassava? GSS team timeout. Angrebet, rundgang, fremskridt, center, bak for Adonis. Ja, forsvarimi træningeqaqqilaartoq. De mangler. Udefra, ikke også? Ja. Nipitaa akornuteqalaarami. Kisianni saassussinermi tunioraateriaatsissamik rundgangimi aallartittumik Nuka P. Heilmannip ilani oqaluppalunguatsiarpai taavalu Danny Brandtip assersuinermi sukataarnerusoqartariaqartoq. Eqqaasitsissutigalugu aamma taanna assortoruminaappoq. Nuuk, suu, sakkortuumik assersuisuninngaanniit unammillerneqanngilaq uani unamminermi. Suu. Tassa malunnarpoq unammisut uani unamminermi mianersukannertut. Tamarmik imatut sakkortoorujussuartumik pissusilersunngillat. Immaqa taama sakkortuumik unammisoqannginnera Nuummiunut qujanaannarpoq ippassaq Nagdlunguamut unamminerat. Suu. Nukipparujussuarnik atuiffiunikuugami. Miki Heilmann uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Ippassaq Nagdlunguarlu angusaqattaallutik pissanganaqisumik unamminikuugamik Nuummiut tamanna timimikkut arlaatigut malugisimassa-unnarsivaat ullumikkut. Kisianni taamaappasinngikkaluarpoq. Ippassaq unammineq assut sakkortugami. Sakkortorpasikkami. Aqqalu Sandgreen. Sukka. Miit, Miit. Immaqa taama aterusitaaginnaraanni. Aamma tunniussisuata suata tungaanut aallariassanersoq ilisimaarilluaramiuk. Suu, tunniulluataavippaa. Kakkaak. Qassit sekundsiminnguit atorlugit taakunga apuunnerpoq Aqqalu Sandgreen. Aqqalu byturneringimi issa kingullermi orluarsinikuugami. Singernermini anniarisaqarluni soorluuna aamma massakkut ajoqutigilaartaraa. Aana kisianni suli aallarsarsinnaaqaaq. Iluatsinngilaalli. Minutsit 15-it amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Nuuk 20-raaqqalluni siuaqqavoq, GSS-ermiut 17-eraartut. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Tamatumuuna assersuisup målimiittuusullu suleqatigiillutik Gustav Ostermannip isertitsereernera iluatsinngitsoorpaat. Assut malunnarpoq Nuka Mikilu isernerat. Suu. GSS uumaallaqqittorujussuuvoq. Isertitseriarniartuusaaqattaarnerisigut allat periarfissarsitinneqaramik, Johannes Kreutzip tamanna periarfissaq periarfissarsinerani kinguneqarpoq. Johannes Kreutzip uani unamminermi isertitaa siulleq isermat GSS 18-eraarpoq, Nuuk 20-eraartoq. Assersuisuut aamma eqiallaqaat GSS-ermiut. Muusaaranguaq underhåndertuusaariarluni. Taamaallaat assersuisut qulaallugu arsaq isertillualaaramiuk. Aamma taanna pikkoriffigisaqaa Muusaaranguaq. Minutsit 13-iunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Andreasip Nuka ikiorluaramiuk assersuisut sassartinngitsoorlugit. Nuka P. Heilmannip uani unamminermi isertitaasa sisamaat. Ai. Ukkinaalaaramiuk. Soorlu isikkamik attorunaraluarpoq. Centermeri uatsinniit qaninnerullugu nikorfagami taamaattoqarsimanngitsoq. Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisitaalerpoq. Aap. Oqigisoortaramik. Aap, aamma kisianni timaatigut toqqaannarlugu ajakkamiuk. Aana arriillisinera takussavarput. Ajavissoramiuk. Suu, arsaq. Suu. Arsaq persarinagu timaannaatigut pigamiuk. Immaqa parnaarluaannarsimasuuguniuk ajannagu. Taanna pitsaanerusimassagaluarpoq. Tamatigut ajassineq tamatigut minutsini marlunni kinguneqartinneqartarami. Takussavarput arsartumik ataatsimik amerlanerulaarneq Nuummiut atorluarsinnaassaneraat. Mianersuuttariaqassavaat tunioraannerup. Ai. Kingaappallaamik ingerlalinnginnissaa Lars Jørgen Petersen uani unamminermi tallimassaa isertitsivoq. Målmandi. Nuuk 22-aartillugu. Målimiittoq. Niaquasa neqqutilaalaalaartoq. Suu, assersuisut ilaata assai talii pinngikkuni attoqqillannerani målmandi akunnattoortikkamiuk. Isiginnaartut nipaat. Tassa kanani Godthåb Hallitoqqami unammisoqaraangat nipeqarnerusuusaartarpoq, tassa isiginnaartut imminnut akileriittaramik taamaasilluni imminnut aamma unammilerlutik. Maani sanilereerrattarami. Tassa sukkaq. Ai! Iluatsinneqalaarlugu. Nukannguaq. Salomonsen. Nukannguaq aamma sukkasaqaaq. Nuup målimiittuanit massakkut Rene Abelsen Petersen. Tassa ingerlalluaannassaguni tassa qularnanngilaq aamma angutini inersimasuni nunani allani unammisartuni peqataasaleriaannaavoq. Immaqa Johannes 18-iinnarmik Kreuth. Ukioqarpoq. Isertitseqqippoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat ingerlatiinnavilli Nukannguaq Salomonsen akiseriikatappoq. Suu. Nukannguup uani unamminermi isertitaasa aappaat Nuullu taamaalilluni målinik pingasunik siuarsimaqqilerpoq. Minutsit quliujunnaarput unamminerup naammassinissaanut. Qanormita maannakkut periarfissarsiorniassappat? Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisitaaqqanini maanna qaangereerpaa. GSS-ip arsartuut tamarmiuleqqereerput. Andreas Lorentzenip anisitaareernerata kingorna soorluuna aamma taamatut unammilleqattaarniariaannaagaat una. Ja. Nukittoqimmat ajassineri orlunernik ilaatigut juunneqartarmat aamma oqimaannerugami. Unammisamininngaanniit taamaattumik unitsitseriaaneri immaqa allanik sakkortunerusutut misinnartassapput. Tuutak soorluuna qasulikummisaalersoq. Suu. Gustav Ostermann Egede. Oj, ala. Minutsit arfineq-pingasut sinnilaannguarlugit amigaataapput unamminerup naammassinissaanut, alloqarpallaarunaraluarpoq. Thorkild Rosgaard Jensen maannakkut isersimaqqilerpoq. Kisianni aqagu finale, soorunami finalimut iserneq allaanerujuaannarpoq. Sukasimaartorujussuullutik aqagu finalernissaat naatsorsuutigisariaqarparput. Suu. Aamma ilimanarpoq aqagu nukersornerujussuussasut massakkut mianersorpasikkami. Ajornanngippasik. Aap. Kisianni taamaanngilaq. Uku imminut sungiusimanermi Mikilu Nukalu. Taamaalilluni målinik kiassutaasut marlunngoqqipput. Nuuk 21-arpoq. Imaluunniit GSS 21-arpoq, Nuuk 23-arpoq. Andreas Lorentzen takanna anigallarsimavoq. Qeqqani assersuisut tassaalerlutik Nuka Kuutak aamma Miki GSS-ip assersuisuini. Aqqa Nuka Underberg. Aima. Ai! Målmandimut tukkornariaqqiffissaarutigivillugu. Ilumut. Iserpoq. Thorkild Røsgaard. Assakaalaarluni. Sinnarlunnaanut. Illuatungaanili aamma GSS-ermiut isertitsipput, taanna Thorkildip isertitaa. Nan, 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 na. Assakaagami inulaarlu, inulaarlu, inulaarlu. Attupittalaalaalaa. Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Taamaalilluni målit nikingassutaasut suli marluupput. Team timeout. Nuummiut piumasarivaat, qanormita Tommy oqaasissaqarpa? Målmandit pangiullugu ikua suliarivaat, uagut suliassarput suliariinnartigu. Ikiornerulaarlugu takkua 8 meterimut pisaqattaarpoq. Saassussineq sivittuinnarlugu ammaqattaaraluarpoq taanna aatsaannguaq. Kuutaa taanna sassarujukkaangat. Satserneq ajoratta kantimi. Ila. Passer højre. Ja. Aatsaannguaq. Avataani målersinnaanngippata taakkua putupisimulartartarpa attaminaami. Igen målmanden igen. Målmanden ikiortulaarlugu ila. Kom nu, drenge! Hey! Målmandertik ikiornerulaartariaqarlugu Tom Ostermann Søholmip arsartuni oqaluuppai. Taavalu ukua periarfissat takkuttaqattaaraluartut appakaateriarnissamut appakaalluaannarnissamik kajumissaarpaluppai Muusaraannguaq Ostermann Søholmip. Aamma isuani inissat takkuttartut. Ajorpoq. Kuuta. Kukkuluttulaarpoq. Minutsit tallimaannanngorput unamminerup naammassinissaanut. Siornatigut taama pisoqarnikuunngilaq assammik arsarnermi nunatsinni pissartanngorniuttarnermi. Ala. Nuka P. Heilmann isertitsivoq. Uani unamminermi arfinilissaa isertitsilluni, tassa siornatigut nunatsinni pissartanngorniuttarnerni ukiut qulingiluat tulleriiaarlugit pissartanngortoqarnikuunngilaq arnani angutinilu. Rekordi atuukkaluarnikoq tassaavoq timersoqatigiiffiup Nuuk 1990-ikkut ingerlaneranni naajartorneranniit pissartaasaqattaarnera, taamanikkut ukiut arfineq-marluk tulleriiaarlugit Nuup angutitai pissartaapput. Ilai oqartarpoq Nuuk nuujuallarmat. Nuummi illorsuarmi timersortarfimmi nuannersorsuarmik pissartanngorniunnerat taama pisarallarmata. Ilaa. Qilaarsuaq qangattartingajattarlugu isiginnaartut. Kiassuarlu. Kiassuarlu. Aqqalu Sandgreen. Sandgreen. Isertitsivoq. 24-24. Aap, naligiinnarniarlik aqagu nuannernerussaaq. Aap. Ilumummi ullumi qaangiuttut uteqqissanngitsut misiginikuusagut nuannersorsuit. Takanani Godthåb Hallimi. Kusanaraluaq. Aqqalukkulu Kontain periarfissarujussuarmik atortuaanngitsoq. Soorluuna minutsit pingasut kingulliit sukataarfiunialersut. Eqileqaat, aa. Suu. Minutsit 57 ingerlariillartullu. Tussaassapput minutsit marluk. Aqqalukat Slings. Minutsini marlunni anisinneqarpoq. Lars Ole Super Lars takanna piareersarpoq. Aa. Qiasunnguna. Isertoq. Lars Ole Lyberthip uani unamminermi isertitaasa pingajuat. Taamaalilluni GSS 25-arluni siuarpoq. Nuuk unamminerup sivisunersaa siuaqqarujoreersoq. Suu, taamaalillutik qaangerpaat. Måli tallimat angullugit. Aamma siuaqqagaluarpoq. Kukkusaqattaalerpoq. Team time out. Team time out. Utak, venstre back, Muusaqeqqani. Ila. Aqqanuka højre backimi. Ila. Højre backimi. Højre backimi siaarlugu siumuinnaq taamatut fløjimmi. Målmandi. Saassussinermi anissuutit. Hej. Nangaalerasi. Kør, kør. Chance isertiinnassagut. Hej. Ila, massakkut Sikarimi sinnera. Aa, tassami kikkuugamik. Højre fløj, højre backilu aninissaa målmandi sisamaagu. Aa. Hej, kom nu! Hej! Aamma taanna Tommip oqaasia kingulleq ilumoortortarpoq, nangaalerasi, nangaarpasileramik. Nangaalerasi, tassa ilumoorpoq. Ila. Ila, kingullermik nangaalernerisa kingunerisaani kukkuluttulluattaanerit takkuteqattaalerami. Kisianni Kuuta iseqqippoq. Takussuarput. Minutsit kingulliit. Marluk sinnilaannguarlugit. Ai. Ui. Ai. Straffertussaassapput Lars Ole iluaneerujussuarami. Orlugami aamma asseeriarnermini. Inuk. Inuk Ostermann Sørensen. Aammalumi. Aamma singajuittorujussuuvoq. Uanga aappaatigut tupigilaarpara Inuk straffemik taama atorneqartiginnimmat. Ila. Imaassinnaavoq sungiusaasut nutaariarami misilittagaqarfiginngikkaa, taava uani takutitsilluarmat imaassinnaavoq tassa aamma paasigaa qaqugukkut inuk atoqqissalerlugu. Nicky Heilmann isertitsivoq. Taamaalilluni GSS siuarsimaqqilerpoq Nickip isertitaasa pingajuat. Nukaata periarfissamik tunilluaramiuk angajuni. Målmandi anisillugu. Nuuk maannakkut tunioraappoq, minutsit ataasiinnanngortoq unamminerup naammassinissaanut. Kuuta avasippallaalaarujussuarami immaqa arsaq ingerlaartinnerulaarsinnaagaluarpaa periarfissaq angineq takkussiillugu. Upperilluarpasippallaarnagu una isertissinnaassallugu. Sekundit 35, team timeout, GSS-imut. Taava. Amerlunnik naligiitsiginerulersimaarput. Opmærksom på, at dommeren, han kan hurtigt trække armen op. Det ved vi ikke. Bare opmærksom. Ja, seks afleveringer tunuani aallartita. Forsvarilaarus målmand anisissavaat, sillimaffiginissaarpoq. Ja. Timeouternerani Miki annerusumik aquttarpai taavalu periusissanik taakkartuisarlugit. Tassa pissartanngorniunnissanni, pissartanngorniunnissaq qanillineranni aatsaat Danny Brandt aperineqarnikuuvoq paarlatsissamaatinik aqutsisuusinnaanersoq GSS-imi. Kisianni sungiusarnermi Mikikkut taakku aqutsisuukkajuttarput. Sekundit 15-it. Dommeri nappaaqqavoq. Nuka qangatalaavissoriarluni. Taamaalilluni GSS-ip ajugaanissaa qulakkeerneqarpoq. Arfineq aappassaa isertitsilluni. Unammineq naammassivoq. GSS 27-25-mik ajugaavoq. Tassa suli ukiut qulit kingulliit ajorsartinneqanngittuarsinnarput. Ingerlaannaq aqagornissaa pissanganarsigaangami. Kina uani arsarluarnerpaatut toqqagaassanersoq nalunakujuppata taarseraanginnaavikkamik. Suu, imatut taama. Sivisuumik isersimasunik peqannginnami. Kuutak aallartilluartorujussuunikuuvoq kisianni aamma Mikip nukallu aamma takutippaat iligiinneq qanoq pingaaruteqartigalutik. Aamma første halvleg Isa Olsen Nuuk målimiittua arsarpassuit assernikuuai. Da, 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 da. GSS-iminngaanniit nummer 8, Nuka Pilo Heilmann. Suu, tassa taanna takunnarpalleqatanngutigiit taakku takutikkamikku iligiinneq qanoq pingaaruteqartigalutik. Tassa taama. Anisimasinnarlutik unammineq naammassilluinnalersoq iserami ilatik kinguaqqasut. GSS tallimanik kinguaqqasut. Suu. Iseramik marlunnik ajugaatippaa. Tassami marluinnaanngilaq soorunami holdit tamarmik kisianni kivitsingaatsiarput taamaasilluni GSS 27-raarluni ajugaalluni Nuuk 25-raarluni.